Nyob zoo tus phooj ywg, koj tau xa koj sab kab tes tuaj rau kuv kom kuv pab muab saib rau koj hais txog lub neej lawm yav tom ntej txoj kev cia siab rau yus lub neej ne puas yuav muaj lawm thiab yus yuav pib yus lub neej li cas rau hnub tom ntej. Yam twg yuav tshwm sim rau yus yam zoo nws ho muaj dab tsi, yam ua rau yus ntxhov siab ho tshuav dab tsi. Thiab dhau ntawd lawm koj kuj tau sau sau ntawv ntau ntau kawg nkaus tuaj rau kuv nug txog puas tsav puas yam nyob rau ntawm koj lub neej, tab sis txhua txhua tsav txhua yam ntawd tsuas yog koj yeej puav leej xav paub txog lub neej tom ntej xwb. Yog li ntawd nyob rau ntawm koj lub neej no yav tag los kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tau ntsib qee yam ua rau koj tu tu siab rau koj lub neej lawm los txawm li cas los xij yus lub neej tom ntej yus yuav tau pib yav tag los tej zaum yog tsuas yog yus niam yus txiv lub neej los tseem yog yus lub neej thaum me los tsuas yog ib qho kev qhia rau yus kom yus paub hais tias yav tag los yus tau ntsib txoj kev nyuaj lawm, txoj kev txom nyem, yog li no hnub no lawm tau yuav tau peem yuav tau rau siab ntso yus thiaj li hla dhau txoj kev txom nyem los yog thiaj pauj tau yus txoj kev txom nyem yav tag los xwb no na. Ib qho kuj phem ib qho kuj zoo li ntawd thiab. Yog li ntawd hnub no kuv coj koj los saib nyob rau sab laug ua ntej, sab laug no yuav qhia tau txog yus txoj koob txoj hmoov, lub ntuj tsim lub ntuj tso, yam uas yus xav tias yus tsis tau los yus pheej yuav tau, yam yus xav tias yus peev peev los yog yus khiav tiag kom yus txhob ntsib nkaum tiag los yus pheej yuav ntsib, ho yam yus xav tias yus xav xav tau los yus xav xav pom los yus pheej tsis pom ces yog nyob rau sab no. Yog li ntawd ntawm no kuv coj koj los saib txoj kab tes lub neej txoj sia nyob rau sab laug ntawm no nws kuj los tau zoo lawm na, los puag pem no los nws los tau zoo lawm, yus lub neej txoj kev ua ib sim neej tej tub tej ki lub neej tom ntej yus niam yus txiv los kuj tsis muaj dab tsi ua rau yus tawg cuab tawg yig tab sis kuj tseem tshuav ib qho vim yus koj lub roob cuab roob yig roob niam roob txiv no nws mlos nws muaj qhov sau qhov nqias lawm, yog li ntawd tej zaum yus kuj yuav tsis tau txais txoj kev pab los yog txoj kev txhawb nqa los ntawm yus niam yus txiv los yog yus lub neej tej zaum yuav muaj tej qho ua rau yus tu tu siab hais tias ua cas yus lub neej ho zoo li no, yus niam yus txiv ho ua li no no na. Tab sis txawm li cas los xij ua li kuv twb hais tau ntawd, qhov no kuj yog ib txoj kev ua rau yus kom yus paub pib yus lub neej los yav tom ntej xwb. Koj lub neej tom ntej lub cuab lub yig tej tub tej ki los yuav hlub koj mus rau thaum laus. Ntawm no kuv coj koj los mus saib txoj kab tes lub siab lub ntsws. Txoj kab tes lub siab lub ntsws los nws kuj zoo lawm na, nws kuj zoo lawm tab sis los txog rau tom no nws kuj tseem muaj tej qho ncaus li no thiab. Qhov no kuj yog ib qho kev cia siab ntawm yus tsis raws li yus hais na. Yus cia cia siab los yog yus xav hais tias yam ntawd yus ua kom tau li ntawd tab sis thaum kawg tsis tau yam yus cia cia siab ntawd los yog yus npaj siab rau qhov ntawd nws haj tseem plam mus lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuj yog ib txoj kev txhawj xeeb me ntsis rau yus lub neej, yus xav li cas yus xav hais tias yus yuav ua li cas yus lub neej tom ntej no yus thiaj li yuav dhau mus ua ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj daws tau yus tej teeb meem. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho ua ib lub hom phiaj rau koj, kuj yog ib lub hom phiaj rau koj, koj hais tias koj yuav, yog tias yuav muab hais ces yog kev nyuaj siab los yog, ho yus lub hom phiaj los yog, vim yus nyuaj siab rau yus lub neej, yog li ntawd yus thiaj hais tias kuv nyuaj siab rau lub neej txoj kev txij kev nkawm, yog li no lub neej tom ntej kuv tus txij tus nkawm kuv yuav xaiv li cas no. Ces ib qho zoo kuj yog ib qho phem li ntawd. Ho nyob rau koj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim lub cim xeeb los nws kuj zoo lawm na, zoo li no ces nws kuj zoo lawm. Nws tuaj puag pem no tuaj ntse ntse tuaj txog ntawm no lawm, qhia tau rau koj hais tias koj kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm yuav daws tau koj tej teeb meem hauv koj lub neej. Kuv ntseeg tau hais tias txawm koj yuav ntsib teeb meem li cas los koj yeej muaj peev xwm coj tau koj lub neej mus rau txoj kev vam meej xwb xwb li. Koj lub hlwb lub tswv yim yuav tsum los mus daws tau tej teeb meem ntawd rau koj. Ho txoj kab tes khwv noj khwv haus nyob rau ntawm koj lub neej khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau ntawm no, nws tawm qhov no tuaj. Nws tawm puag saum ib nta no tuaj xwb, qhia tau rau koj hais tias thaum yus tseem me mas kuj yog nyuaj kawg nkaus na, hais txog txoj kev no, tab sis koj mus pib rau thaum los txog tom no, koj mam li pib tau, koj los txuas tau koj lub neej rau saum no mus. Tab sis thaum kawg nws kuj los xaus rau qhov no, nws kuj los xaus rau qhov no. Tab sis nws kuj muaj ib txoj los mus pib qhov no, tuaj qhov no, hais txog txoj kab tes sib hloov ntawm no, ces qhia tau rau yus hais tias yus txoj kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev kawm ntaub kawm ntawv, kev lag kev luam puas tsav yam nyob hauv no. yus txoj koob txoj hmoov, qhia tau rau yus hais tias yus yuav tau mus pib dua lub neej tshiab dua ib tom, yuav tau mus nrhiav yus txoj kev taug dua ib qho tshiab los yog ib txoj kev taug tshiab no na. Tab sis nyob rau ntawm koj lub neej, raws li koj hais koj twb ntsib los lawm ces dhau lawm na. Yog koj ntsib ib zaug yam ntawd dhau lawm ces nws yuav dhau ntawm koj lub neej mus lawm. Yog li ntawd no yuav mus saib sab txoj thib ob uas nws los pib no, nws pib qhov no, nws nce los txog qhov no lawm. Ces qhia tau rau koj tus ua tswv kab tes hais tias txoj thib ob no yuav mus txog li koj lub siab xav siab ntshaw, koj lub siab xav hais tias kuv yuav pib mus kom zoo tshaj li no los yuav mus txog li ntawd. Qhov no yog lub neej tom ntej. Thiab tsis tas li ntawd los koj kuj muaj cov kab tes nce rau tus ntiv tes no, kab tes lus hais tias roob nyiaj roob kub, txoj kev peev kom yus muaj nyiaj muaj kub, muaj nyiaj muaj txiaj tom ntej kuj muaj. Qhia tau rau koj hais tias lub neej tom ntej nws yuav zoo tshaj lub neej no, hais txog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj na. Thiab tsis tas li ntawd nyob rau koj sab tes no, kuj tseem muaj qee txoj kab tes los nkag rau nraum lub daim no, koj kuj kos tuaj thiab tab sis kuv saib tod ces kuv mam li los hais rau koj ntawm no xwb. Qhov no hais txog txoj kev siv nyiaj siv txiaj kom muaj nuj nqes rau yus lub neej. Ua neej nyob txoj kev txuag noj txuag siv ntawd yeej txuag, qhov tsis txuag yeej tsis txuag, qhov txuag yeej txuag thiab. Yam siv los yeej yuav tau siv, tab sis ib lo lus tej niam tej txiv tej pog tej yawg, cov xib hwb saib hmoov saib kab tes lawv hais tias kom txuag noj txuag siv, tab sis lo lus tiag tiag kom siv rau yam muaj nuj nqes rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd tej zaum nyob rau lub neej yav tag los yus tau siv mus rau yam tsis muaj nuj nqes. Yog li ntawd yuav tau pauv ib qho qhov no. Qhov thib ob txoj kab tes los nkag rau lub dawm no yog los yog kis no. Qhia tau rau koj hais tias yuav muaj qee yam ua rau yus lub koob lub npe, luag tej yuav saib yus tsis tshua rau nqe na. Tab sis tseem li cas los xij yuav tsum ua yus lub neej kom zoo los yog pib txhua tsav txhua yam kom zoo tshaj plaws. Es txawm hais tias luag yuav hais li cas, luag yuav xyav yus lub koob lub moo li cas los yus pib lub neej tshiab na, pib dua lub neej tshiab. Yav tag los tej zaum ua li kuv hais ntawd, yam yus xav hais tias yus twb peem kom dhau qhov ntawd los nws ho ntsib, yam yus xav hais tias yus twb tsis xav tau qhov ntawd los nws ho muaj los rau yus lub neej. Qhov no tej zaum luag yuav hais yus na. Tab sis txawm li cas los xij peem na, xij peem. Luag tsis thuam yus, yus tsis mob siab. Thaum yus tsis mob siab, yus tsis paub pib yus lub neej. Luag tsis hais yus, ces yus tsis nco qab ceev faj, yus tseem tsaug tsaug zog. Thaum kawg lawv ua yus ntej tas lawm, es lawv tseem hais, tseem tus thuam yus qee yam los qhov ntawd tsuas yog lawv tws rau yus hais tias kom yus lub neej tom ntej yus pib kom zoo tshaj xwb no. Ho cov kab tes, muaj txoj kab tes nce rau tus ntiv tes no, qhov no yog koj lub hom phiaj lawm ntag. Koj kuj yog ib tug neeg ua neej muaj hom phiaj hais tias kuv lub neej tom ntej no kuv yuav tsum peem, zoo li kuv hais qhov no, kuv yuav tsum peem, txawm hais tias kuv yuav ntsib txoj kev nyuaj li cas los kuv yuav peem kom kuv lub neej dhau mus rau txoj kev vam meej. Ces ua tib neeg nyob yog thaum yus peem lawm na, yus peem yus lub neej lawm, ces yeej yuav muaj txoj kev vam meej xwb xwb. Tab sis koj kos tuaj, raws koj kos tuaj muaj qhov los cuam tshuam li no, yus txoj kev yus lub hom phiaj ntawd tseem yuav ntsib qee yam ua rau yus ntxhov siab thiab los yog cuam tshuam ib qho cov nyom rau yus. Tab sis txawm li cas los xij na, ua neej nyob tsis muaj ib yam yuav yooj yim rau yus. Qhov yuav daws tau qhov teeb meem no yuav tsum yog yus yuav tsum ua siab tawv qhawv na, tseem ntsib dab tsi los yuav tsum mus, ntsib nag xob nag cua los yuav tsum tiv dhau mus na. Ua neej nyob tsis zoo txhua txhua yam, ho tsis phem txhua txhua yam. Tab sis zoo li txoj kev taug yuav muaj pom qee toom, yuav muaj khaub muaj hav zoov hav tsuag, yuav muaj zeb muaj tsua, yuav muaj kev tiaj kev tus. Yog koj taug txoj kev ntawd los yuav hla tej no, txawm li cas los yus lub hom phiaj nyob puag tim ntawd yus yuav tsum mus kom txog na. Nyob rau ntawm koj sab laug ntawm no kuj tseem tshuav cov me nyuam kab tes na tawm tawm ntawm no tuaj li no. Qhov no yus yuav tsum tau ceev faj saib xyuas yus lub xuab kab phaj kom zoo na, xuab kab phaj kom zoo. Tseem ceeb yog yus txoj kev noj kev haus, thiab tsis tas li ntawd txoj kev xav tsam ua rau yus muaj mob muaj nkeeg rau yus lub neej. Yog li ntawd yus kuj yuav tsum tau xav ib txhia los kuj tso tseg ib txhia. Yam uas tsim nyog xav mam li muab coj los xav, yog ua tsis tsim nyog xav yuav muab tso tseg nrog huab nrog cua mus es yus lub neej thiaj yuav muaj txoj kev kaj siab. Qhov ntawm no kuv coj koj los mus saib nyob rau tom sab xis tom no. Nyob tom sab xis tom no hais txog koj lub neej, koj los txog qhov no xwb na, qhov no pom tsis tseeb lawm. Qhia tau rau koj hais tias yus lub neej los txog rau tom no yuav muaj txoj kev kub ntxhov tsuj tsawv rau yus lub neej. Qhov no yus yuav tau, yog li no, yog thaum ho muaj li no lawm ne, yus yuav daws li cas? Qhov no yuav tsum tau nrhiav tswv yim los daws. Yam no yog yam uas yus ua. Tej zaum yav tag los yus lub siab kub, yus lub siab ceem, yus tsis xav kom zoo, yus mus ua lawm no. Sab no yog yam uas yus tsim os, yus tsim ntawm yus tus kheej. Teeb meem los yog yus tsim, muaj nyiaj, kev zoo kev phem los yog yus tsim rau yus lub neej. Yog li ntawd, qhov yuav puas tsuaj rau ntawd tej zaum yog yus ua na, yus lub siab kub ces kuv ntseeg tau tias koj tus tswv kab tes no siab ceev tsum tsawv na, los yog maj tsum tsawv na, xav hais lo lus siab maj tsum tsawv. Yog li ntawd, qhov ntawd thiaj yog ib qho ua rau yus lub cuab lub yig txoj kev txij kev nkawm ntawd nws ib nyuag muaj ib txoj kev cov nyom rau yus lub neej. Es yog li ntawd lub neej tom ntej no yuav daws li cas? Yuav tau phawb los yog ntxiv kev xav kom ntau tshaj no, es lub neej tom ntej yus thiaj li yuav muaj lub neej vam meej. Yog hais tias yus tsis ntxiv yus txoj kev xav los yog yus tsis xav kom zoo yus mam ua ces yus xav kiag tshwm plaws ua kiag, kuv xav hais tias yam no kuv nyiam lawm ces ua, kuv nyiam lawm ces mus no ces thaum kawg yuav ua rau yus kub ntxhov txog yus lub neej na. Es qhia li no rau koj. Ho txog txoj kab tes khwv noj khwv haus los kuj ib yam nkaus na, nyob rau ntawm no kuj pom tsis meej tsis tseeb. Qhov no yog qhov yus txoj kev yus xav tom ntej no. Nyob rau tom sab laug tom no, yus txoj koob txoj hmoov muaj qee yam ua rau yus tu siab ces tej zaum ntshe yus hloov yus txoj kev xav hais tias kuv lub neej no nyuaj li no, nyuaj nyuaj lawm ces kuv yuav tso tseg li no, tau li cas yuav li ntawd. Es tsam yus muaj txoj kev no xav li ntawd ces yus tsis pib yus lub neej lawm. Yog li ntawd txoj kev no yuav tsum txhob xav na. Rau siab ntso ntag, yus lub neej tom ntej txoj kev cia siab tseem nyob tos yus, yus tseem muaj ob sab tes ob sab taw, ob lub qhov muag ob lub pob ntseg zog kos kho. Yog li ntawd peem tiag yus lub neej yeej yuav muaj xwb xwb li. Ua li los tej laus niaj hnub hais, yog hais tias koj hmoov zoo lawm koj peem koj khwv me tau ntau, yog koj hmoov tsis tshua zoo, koj yuav tsum tau khwv ntau thiaj tau me thiaj tau noj tau hnav. Hais txog koj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim lub cim xeeb nyob rau sab laug sab xis no nws zoo na, los qhov no nws ncau tag li no. Koj yog ib tug neeg muaj peev xwm heev na, kuv ntseeg tau tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm daws tau koj tej teeb meem ntawm koj lub neej. Txawm dab tsi yuav tshwm sim rau koj, yam uas koj pib ntawd koj tseem yuam kev los koj rov qab thim tau no na. Koj tseem yuam kev koj tseem ua txhaum lawm los koj muaj peev xwm yuav daws tau no na. Koj kuj yog ib tug neeg yuav muaj lub peev xwm los yog muaj lub hlwb lub tswv yim, txoj kev txawj kev ntse los pab koj thiab. Txoj kab tes khwv noj khwv haus no kuj tawm qhov no tuaj na, kuj pab txoj no ib yam nkaus nyob tom sab laug kuv twb tau piav lawm. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws pom tsis tshua tseeb thiab nws tseem muaj qhov tawg me ntsis. Ces qhia tias lub neej tam sim no koj nyuaj siab ntxhov plawv txog yus lub neej, nyuaj siab ntxhov plawv txog yus lub neej heev, hais tias yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj vam meej. Nws kuj nkag zoo li nws nkag rau lub dawm no. Yog li no yus ua dab tsi yuav tsum muaj hom phiaj, yus ua kom maj cais los yog ntseeg yus tus kheej ntau tshaj no thiab. Tej zaum tus tom muab hais ib lo lus li no yog tej zaum tus tom no tias ua kiag li no koj ho mus ua li ntawd lawm, tus tom no tias ua li no koj ho ua li no, ces thaum kawg yam uas koj xav tau ntawd los tsis tau na. Es yog li no yuav tsum saib qhov tseeb, tsis ntseeg luag hais kuj tsis yog, ntseeg dhau kuj tsis yog, yuav tau paub qhov no. Txoj kab tes lub hom phiaj los kuj muaj, txoj kab tes lub suab lub npe los nws kuj zoo li ntxeev rau lub dawm no. Ces kuv twb tau hais nyob tom sab laug tod lawm, ces kuv yuav tsis tham ntxiv rau koj. Ho koj txoj kab tes kuv saib puas tas kuv tsis pom tab sis kuv mam li rov qab los saib koj daim duab no ntxiv yom, pom ib txoj kab tes nws txiav li no na, qhov koj kos tuaj li ntxiv qhov no. Qhov no yus txoj los yog teeb meem rau hauv yus lub neej, yus lub cuab lub yig txoj kev niam kev txiv thaum yus tseem me ntawd xwb na. Es qhov ntawd koj twb paub lawm, koj twb pom lawm ces kuv yuav tsis tham ntau ntau rau koj. Thiab tsis tas li ntawd los koj txoj kab tes na, raws li qhov koj nyuam qhuav xa tuaj no, txoj kab tes qhov no los mus tshuam rau yus no, qhov no yog yus tus txij tus nkawm los mus ntsib yus thaum yus tseem hluas heev os koj na. Yus tus txij tus nkawm los mus ntsib yus, yus sib sau ua neej ib toom rau qhov no xwb. Es nyob rau ntawm koj sab tes no ces kuv tsuas yog los saib li no rau koj xwb, vim rau qhov koj yees tuaj los tsis pom thiab cov me me kuj muaj ntau tab sis tsis pom tseeb ces kuv yuav saib raws li qhov kuv pom no rau koj xwb. Koj kuj yog ib tug neeg khwv nyiaj khwv txiaj los khwv tau, khwv nyiaj khwv txiaj los tom ntej no koj kuj yuav yog tias koj muaj txoj kev ceev faj lawm ces yuav coj los tsim kho koj lub neej tau. Es thaum kawg no tau foom ib lo lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txhua tsav txhua yam tsuas dhau ntawm koj lub neej mus qhov phem phem ntawd kom mus deb deb, ho qhov zoo zoo kom tsuas los rau koj ze ze koj los yog los nrog koj nyob mus li.